lagi dengan sahabat YouTube. Kali ini kita akan memperbaiki sebuah blender yang mati total. Jangan lupa komen, like, and subscribe. Aja kita bongkar, kita lakukan pengukuran. Pertama dari kabel shock kita ukur dengan apometer kali 1. Ini ke dalam ini. Jarum bergerak. Yang satunya jarum bergerak. Terus saklar. Jarum bergerak. Langsung aja kita bongkar tuh dinamonya. Apabila jarum bergerak menandakan bagus ya teman. Setelah kita buka, kita kasih ganjal di sini ya. Terus ini kita putar lawan arah mengikuti arah jarum jam. Lalu kita buka baut yang di dalam ini. Apa yang jadi masalah, sahabat? Kabel hitam masuk, kabel merah masuk, kedua masuk. Teman, setelah saya mencari tahu apa ini kenapa nggak bisa hidup, ternyata ada kawat emailnya yang putus. Kita cari pasangannya, ini dapat, dan kita akan melakukan penyambungan. Oke teman, kita tarik, sambung ke sini. Sebelum melakukan penyambungan, terlebih dahulu kita kikis dulu ya. Dikikis dulu sebelum menyambung agar timahnya lengket.
Setelah saya lakukan penyambungan seperti ini bosku, agak rabun. Itu kurang fokus ya, tapi intinya saya sambung di sini. Jadi kita lakukan lagi pengukurannya dari stekernya aja. Nah, ternyata jalan bosku. Ini tandanya dinamo sudah bekerja. Jadi kita pasang balik ke sarangnya. Setelah semua selesai kita pasang, kita ukur lagi guys, apakah masih masuk. Nanti mana tahu ada selip. Bukan saklar. Oke, mantul. Oke bosku, mantap. Oke, sekian video saya. Terima kasih. Jangan lupa like and subscribe.